Babukela emakhaya, uDr. Cembe lo okhulumako ngifulathela Zimbheke lo la elwandle, ngidela umthakathi. Lotholakala ku-76 18 30 35 noma-ke 7992 0698. Nalokhu sebaqale abantu bakhuluma i-Kaizer Chiefs mina ngiyayifeva, ngiyayilandzela. Ngaba nenhlanhla lokuphela kwenyanga lencane le yento umsebenzi kwaze wagcina ngisho bani labakhulu be-Kaizer Chiefs bafikile kuye bakhuluma naye. Masikhuluma nje nge-Nedbank, sikhuluma ngento lena semlandweni kube kuthiwa kuyabhalwa ngabe ligama lami liyavela khona. So yekelani nokuphela ukukhomenta ukuthi angisithe i-Kaizer Chiefs, angisithe i-Kaizer Chiefs. I-Kaizer Chiefs naye ehluleka ukubhadala imali ebezomelene ngayo yangayibhadali kunaloyo kwaba nekuqabana noma kwaba nani. Ungabe sesubhizi uyangifaka mina, ngisiwa kaMtawunga mina, ngingu-Dr. Cembe ngilandzela i-Kaizer Chiefs. Uma ngabe isidingo sami sebasibona abantu awuphinde bangibide, ngiyengivayo ngiyosebenza. So lokhu leni kukhulumako nje akungiphathi kahle. Ngifuna ukukhuluma lana ngivele ngichaze ngalo msebenzi, yabona. Leli sisuke sikhuluma ngawo. Mina umsebenzi wami kwelapha abantu. Bhuti, yangisesebhizi ngala nokuthola le ndazi. Umsebenzi wami kwelapha abantu ukuthi baphile. Umsebenzi wami kuthakatha. Umsebenzi wami kubethela. Umsebenzi wami kwakhatha igubhu. Umsebenzi wami kwakhatha iphakamiso. Umsebenzi wami kwethwalisa. Umsebenzi wami uvikela. Uyangivaka noma kushaya emaqala. Nekudlalisa ibhola ngayidlala sema-team lengiwadlaliselela ngikwanele amakhulu ayangadi. Ngisho ngabuthi abadlali bayangadi. Ngisho ngabuthi abo-coach bayangadi. Bema-team lathi. So umsebenzi wami mina ngiyabidwa. Kufanele ukuthi ungakhomenta ukuthi khona umkhiphi ngani bani ejele. Ngeke mina ngisuke ngithathe tinto tami emakhohlombe ami tinduku tami ngiyo e-prison ngiyokhipha umuntu ngingaqashwa. Cause lo msebenzi lona at the same time mina ngisebenza kufuna kwentekeni ngibhadalwe. That's why ngithi mina uma lokhu ungakubelieve lelicingo lakho ngithi likuwe lisesandleni uyalibona nyalo. Inombolo yami ngiyayimemeta ukuthi ithi 76 18 30 35. Unenkinga la ekhaya awuboni sikwentekani, aniyitholi imisebenzi la ekhaya abantwana nabo nebatali, ngiyahlupheka la ekhaya, anathi kwasha ini kwaqisha ini. Niye emsebenzini nisebenze 2 months baniyekelise nodwa. Niyasebenza ningaholi, imisebenzi aniyitholi. Fonela mina ngiyakuhlolela noma ula khona mina ngikutshethu lana kwenteka 1 na 2 na 3 na 4. Ushadile mhlawumbe una 10 noma 20 years awukabatholi bantwana. Fonela mina ngiyakusita mina ngikunike indlela wena ukuthi uthole bantwana. Bafati bakho uyabathatha bahambe. Fonela mina ngiyakusita. Uyagana waliwe, fonela mina ngiyakusita. Umuntu wakho udliwa naye umfana wedingomo, fonela mina ngiyakusita. Ufuna indvulo etakuphakamisa uyasebenza but awuboni ukwentekani. Fonela mina ngiyakusita. Hayi ukuthi ukhomente kimi uthi dokotela ngani lokhu naloku kwenteka nje awukwenti ngani. Umsebenzi wami mina ukuthi ngihlale la endumbeni kungena ikholi yemvulo engamadi satani ukuthi mina ngimside. Uyangiva mos. So lo ngathi ngiqala ngekukhuluma kanje namuhla kahle kahle ngifuna ukukhuluma ngesibambelelo nesibethelo selikhaya bese ngikhuluma ngento yemali. Hambani. Bese ngikupha indvuku yemali. Indvuku yemali ke ihlukene. Khona ukuthi wena usebenza ku-business lencane ufuna but indvuku yemali. Khona ukuthi wena unema-truck, khona ukuthi wena unemabhasi, khona ukuthi wena unemathenda but sekuyavaleka. Kunesigaba sakhona. Khona ukuthi uyafuya tinkomo ekhaya tiyafa noma tiyalahleka. Kunesibethelo sakhona. Khona ukuthi likhaya uyazama kwakha. Uthi ufoloma titini ukhanze ebusuku titini ekuseni tifile la ebaleni. Tibulawa yini? Awathi ukuthi awucabanga inkomo kanti silwane lesahlanela ukuthi wena kube betela uqhubekela khona kushami. Kube betela uqhubekela khona. So dokotela umsebenzi wakhe ulungisa leyo nkinga leyo. So ufanele ukuthi umuntu akwazi akufunako. Bese sengibuya kunabo abantu abakhomentayo.
basidokotela angikuthole efonini. Ngawuthi kuwe unemanga lo muntu loyo. Mina efonini ngiyatholakala. Mina ifoni ngiyayibamba 24/7. Kodwa at the same time ngingumuntu nami nginebafathi labathathu. Ngilankosi wekucala, ngilasikhonzo wesibili, ngilahlabathi wekugcina. Labantu labo isikhathi sami bayasidinga. Bese-ke ngiba nebantwana ngeke ngibadalule ukuthi bangaphi. Labantu labo bonke isikhathi sami bayasidinga. Kodwa at the same time isikhathi sami basidinga. Nami libito lwami lithi umuntu ongifunelayo angimnake. Unayo imali ekubhadala ude. Mina umuntu ngiyamnaka. Mina ngiyahamba. Mangabe ukhipha ipassport ngabona ukuthi mina ngihlale ngiyahamba. Kuyenteka mina kufika umuntu omunye afuna indlubu lekuteyona. Ngimtshele ukuthi le ndlubu lena kude. Yiba akube imali engaka ayibeke phansi ngiyahamba nginabuya nini ngiphume ibhoda noma ngibheke eMozambique noma ngibheke eZambia noma ngibhekena eZimbabwe noma ngibheke kuphi. Ngiyolanza ini le ndvuku letawusita ini bantu. Njenganyalo nje timbita lebetselo tikhona tiyabuya. Le ngizabe timbita bengiwile ngiwise ukuthi lesitolo lebengisirenta kwase sekuba nemona ngoba phela kufuna sina urenta into. Lo muntu orente kuye abone ukuthi usebenza manje labantu labasetshenziswa la khaba nelilaka babese bavusa nemona. So sengisitholile ke manje isitolo lendawo sibhadala sibe nje sami. Ngibe khona timbita letabathutana. Imbita yekuthola abantwana. Imbita nangabe nje nenkinga emtimbeni yengadi. Imbita yashukela ne-BP. Angisho ukuthi le-BP nelishukela ngiyayilapha ngokuqedza. Kodwa ngiyayikwata ukuthi ngikwende ukuthi ungakuhluphi. Ngabe bona isilonda lesingapholi siphole. Uma ngabe esibhedlela bahlale basekhuphule seyehlile ngiyawata ukuthi ngimaintaine ibe kuleso sigaba. Sengumvusa ngikuthi nangabe le ndvukela le ndvodza lo babe ayisashayi noma ayivuki. Siyayiqonzisa. Angabe le mizwa kukhona ukuthi umuntu afe imizwa. Ngabe lo make ufe imizwa akasamva lo babe. Noma lo baba ngathi uyamthinza. Kungende kulutho. Siyayibuyisa leyo mizwa ngoba nayo le mizwa iyavalwa yiloyo. Uma ngabe uthi ubambe bantwana, uthi labo 2 months 3 months balahleke. Siyakwati ukusilungisa leso simo ngoba nako kungumoya. Kuyenteka naloko. Noma umfana sowutelwe umtimba wakho ungagcini unjanjanyana. Siyakwati ukuthi sikulungise lokho. Sekunalabantu labasibona mina ngithombanga. Umntwana nje ngimthole. Siyakulungisa lokho ihlukile le mbita yakhona. Excuse. So umqondo ukuthi babukeli usukumele impilo yakho. Angikuforce ukuthi yita kudokotela ngoba yena show ukuthi umuntu lo yakuye. Ngilothi na ukhuluma noma umbona nje mhlawumbe umbona ku internet noma umbona kuphi le nhliziyo yakho ivume ukuthi lo muntu uclean lo angangithinza. Futhi uyabonakala uyaphila. Ngeke ngithi kusasa mangabe kunento kahle sengiyamfuna kuthiwe wathutha la akasekho. Ngiloko babukela emakhaya. Inombolo yami ting 2. Kodwa ku WhatsApp mangabe ufuna ngo-WhatsApp phela ungithola ku +2 7 6 333 sorry +2 7 6 0 333 98 21. WhatsApp number lo +2 7 6 0 333 98 21. Ngiyaphinza kweqini +2 7 6 0 333 98 21. 79 uthi 79920698. Le video ibukele ufike ekugcineni bese uyayishare phinde futhi ucommente ufollowe naleli page la Dr. Cembe kumbe ku Facebook kumbe ku TikTok la kumbe ku YouTube ufollowe ukuze nakusasa nangabe mhlambe sowuqakile ngoba kusho ukuthi usubuka le video lamuhla uvela uqakeke namuhla utawuqakeka noma lo mnyalo otawo bese uyakhumbula ukuthi umuntu wakhuluma 1 na 2 na 3 na 4 ngunangu and trust me
wanyathela la kade lomthakathi ngeke uze uhlale ujike ungasitakali. Siyathokoza bogogo.